no hailam sogo khajani takote bukhuk songrono somung channel tini ke tui phejau ka chakhwtwi kothok sana hanai phaiding kan video pa sanorok nai tuni ke norok nugi manana abo hangke ang jhinga chakhwtwi khainai na hadi jhinga thaibana kha ang o jhinga ekdom kaham kaham kali kali na hadi ekdom norom norom obono tabuk sirik bai gerenai bini bukurok no ekdom kaham kaham jhinga norok jhinga chakhwtwi chaya kho hangka ka video norok ni bagai waisa chainai di norok jhinga chakhwtwi ke bar bar se chana musungono ke tabo ang jhinga no sirik bai gerenai sirik nani belaino dorkar bukur ganang to bukur to pathrang tong yadi baban bagai bukur no sirik khibir bai nai na hade mo haike no sirik na ekdom kaliba thorot thorot kaino sirik jagai thango na hadi mo haike milip khai sirik nai tangate baisa digi bo sirik nai abo haike no sirik baine jotono norok jodi no jhinga chakhwtwi chaya khong tongkhang angkai chainai di belaino thogo angkai thoksugo angkai tebo kora klei amo haibo thogo angkai mo angkai belaino ojono angkai tabo ba haike mangno ang poriskar kai sirigi na bai gerenai jotono na hade ang sirigi na bai kha jotono ekdom poriskar khaiye tabo bono heleboi sui ready khaina sinai obo haike nang helebka kachartwi simi phekone kai na hade mo haike helebka gas kolok buya bara buya khaino rakha angkai bono tabo sui ready khai tongkha songnani bagai kaiyango nakha na hade hasing risum tai moso kothang tai berma nakha jotono sui ready khai nakha ka ang mosono yok hangka phatiwoni kisa kisa rawi nakha norok bobo haikhai din ka hayakai mokologo rosari phatiwi phainai se moso je somoy khamnani jorao angkai phatiwabon bagai engke na hade ang jotono ready khai nakha orbo jotono hasing risum angkai belaino chakhwtwi motom khayo aboni bagai ke ang karai bosate teo je jaga ang mosorok yogo a jaga no yok kha engke obono mosono ba haike no yogo mufuna engke ta khaitai rajak ni bagai botai phatiliya rubrosarliya abo hai ke na hade munusi thangka mosono tikhlai si mangkha tabuk raja gyangkai phatiwi uri thango mosorok se mayangi thango beyango rosari thango abo hairongka mokologo phano nangnan chance tongo ta aboni bagai rawi nai yok hangkai belaino kaham na hadi jotono tikhlai nabai kha moso ta khai berma ang satta nakha berma bo nangna nango chakhwtwio berma kom hangkai haitlang naise thogyang naise aboni bagai ke berma baisa digi munui tongkhanga taktai baisa digi phirogui ri baina oba haike no ulta pulta khai berma no bo mufun bainai na hadi munui thangka angkai tabo berma no bo tikhlai sinai kayango moso je jaga moso tikhlai jak o jaga no berma no bang tikhlai rirwana na hade ang berma bo rirkha angkai tabo ang o jaga o moso be berma ni bagai simi som ruinai hulina granai kutung tongsani no hulna nango angkai moso bukur ragai thanai se aboni bagai tabo moso kutung tongsani no hulina nai tambaga engke kepe gota dati bukur norom ngi tongo kutungo hangkai engke thanda oi hulka angkai bukuro krak ngi tongo toi kepe gya gaba haike no na hadiang jotono togoi hulina baisne moso kepe ba me yagolong ke tabo hasing tongnai kaisa kai rei tongnai ta hasing tok ba ke ri sumru phinai abo haita angkai hasing no bo tabo kaham ke tognai ekdom kasap kaino ke kaisa koimong noroni thani norok jodi na ani channel ke talangai tongkhang kangkai norani channel no subscribe khai redi tai ani video ro naijagi tongkhai ba like redi tai share khai di nongni friends tai nong family rong no noroni hamjang mangkhang belaino mana nango asuk no hambai na hadi hasing togbai ma yagulong ke tabo risum ba haino hai togui kepe khainai obo haike norok waisa pano mosdeng da chakha jodi no norok kongrai ngi tongkha ba kusugui tongkha lumui tongkha angkai obo haike norok mosdeng dengi jadi engke chakhwtwi to tebo kaham no engke nahade ang jotono dengi na bai kha ekdom ready kha angke tabo chakhwtwi ni bagai tui box sari senai nahade ang kisi sasa nakha mane jhinga to munani layo abon bagai ang tui kisa nakha o jaga o tabo som sudar roi box sari resenai ang ge tabo tui ni onusare no som nanai mosdeng no onusare tang moso hulma jaga no som rekha gam pore suda ek chamus ri rwana chamus be sabai chamus kaisa ri rekha ge tabo bono kutugrena ang hor musungi ri rekha tabo bono kutugrena nahadi kutugui haikya kutugui si phaikya angke o jara tui mungkha ge tabo jhinga no ri sinai
na hade mo haike no jinga no rina orok te kuno moso te kuno berma te kuno rina nangya karon bin bagai sogise holi rejak hingkai te kuno phana rina nangya bon bagai ke tak bono kutuk rina kutugi haike no jinga suda ganang ni bagai tari no muni thanai ta jinga bo na hade kutugi haike phena ke tab hor kisa kome rwana bono phena rok saklaya khaiye ge hor komir khanga koli naigira na koli nai khanga na hadi jinga munai sthanga na hadi norok nugui tongkhana jinga munai sthanga ke tabu mosorok ruui ta kisa kutukro khanga bo ekdom norom khai munai thanai hinke abon bagai ke tabang oroni butui na naui no mosowo galugui rangra nai moso huljago na hadi ekdom chakhwtwi motom jib jibung tongkhari sum hasing rejangni bagai ekdom norok obo haike bo saimano শুধু চাখতই মানে বতি বেশি মু বসাই মানতা ম হাইকে গন খাইয়ে না হাদে ম হাইকে নরক চাখতই বসাই নাই দি belaino hamos hori srangom ti kongrai rong tongprungka ekdom sraisa ngai thama haima tongo gang tabo tui be galok na bai khyangka butui bai tabor lukhlai ri sinai mosorong jotono lukhlai ri be khyangka tabo kisa kol nai bono tabo mix khaiye no bono srapsa kuturi tonai jinga bising rogo mosorok hanani mote khaita ekdom motomato jib jibung tongkha gang to buti ba sriya ba sen jinga bai ek somano butibo nahadi kutuma balo khangka ang tabo hor op khairikha hor op khaiye norong no logi logi nang kaisa batio tiklai phunuk sinai o tego hongka tasa sija gya nahadi bosok kothok motoma jib jibung tongkha jinga chakhwtwi ekdom chini tipra sani mui hingka bithi je kalayo bo hairok hingka kai dalok sampra rok bo hai diba bithi kalayo kai chini mui songna bo kalai chini tipra sani mui borong kai songna bo kalai mona bo kalai thokma bo bunchai bara hai diba ke bosok chakhwtwi motomoi tongkha belaino kothok phantok simi chakhwtwi chaya nor jinga no bo chakhwtwi chai nai di nor jodi no chaya khongka kai belaino kothok khakhayo nor buji mangkhana ani jinga chakhwtwi no tini ni bagai swngnang siteng norok bai taisa haino hai malai phinai next video o hambai।